Prangsi pirang ke abitung to phan karom pilo lapen tarta me alang to phan kichu pha pen ke bang potam me akiru pilo sipini to malang dik to phan kichu pha phalamang galan lo ni to mlada kiram tang 2005 pen pineng 2024 an lo same ni tum bikhe ke bang ke isi akasik sak do ni tum kisik sak dam mangalan lo kedam ke bang to war ka be lapen ni tum son son ni dolang kasik sak lasi bikhe ko ni tum kachuning ri bang ke lan lo non ni tum akisik sak ne akisung ne bang ke kedam ke bang ko mane bang akisu dat pulutin ni tum adim ke ambulance pen dang lok ta ni tum dong bang we lasi ni tum adim to war bang ke kedam masida mathai we apo si ni tum non kedam tang 9/4/2014 Tuesday ani lo Gulhat district ke do to minut bahini ya ke thegi ding dong phan minut bahini pen je pichini dan sialan tuman chuning ri pen ni tum madim phan asabo longle la pen singerwer 400 meter an bak ni tum phanang thok pilo lasi ni tum bangke non ke chuning ri ji po bangke non ki klemi dolang penang ana ke helo dolang ni tum ke bang ke dam ka siksa dolang lasi la bangso completely longle tame arlong tame nang e thok ije phan non ni tum ki bom em lo sa richard tokbi alang le phan chuning ri padikrim lo la bangso da alang li nang bonai son te mi senji pusini tum ahin lo khojan kiring ko rong penang li phan chuning ri la ben la son tak taxi non ke dam tang son si ni tum phan la son nang ke pangkrewe nang ke lang ta bulu bulu te ke bang jilang abang ke ni tum Gulhat district district abang nang parloji angring the tando asi la son tak thak bulu te mo bangke ni tum mane ni tum phan same thanga ke no tame nanglong le nangi solam sin li lang tum phan same ka chuni widam bangla lo asi pini alan tum pherang ke ap bitung phan ka chuni ri pen ke phalam theke lin ke pen ke lang si lang ton